Dio porco Guardami il piercing Guardami il piercing Sono in diretta Cos'è? Cos'è succede? E' partita a pallino del piercing Cazzo Dove? L'hai trovato? Non lo so, frate Che cazzo è? L'ipods Caffè Caffè che ti sfondo la faccia Oh Madonna Comunque è veramente un camminato Ciao raga scusate se non ho detto niente No No sono in diretta E devo starnutire tra l'altro Ciii C'è un bando ai sandi Ah Ah raga Non mi esce Ah cazzo No ma non devo neanche soffiarmi il naso Devo starnutire Faccio un po' un po' Eh no vedemmi Cosa cazzo è? E' moccassone Eh? Che buona così Ma è Ma è anche a me Cioè Dove c'ha il cosmo Lo faccio io Ah non è? E' il rossetto Non c'è? E' il rossetto quello che ho io Ah non hai il brush No Io ti farei Davide No per me Posso Succare Dov'è che Dov'è che Sì mamma dove lo facciamo? C'è la Possiamo usare Ma fa cagare E' bello invece Mamma la luce La luce della ring light Mi non mi piace In queste condizioni Sono troppo brutta Per fare il video così Dio merda Ecco il mio vestito ragazzi Visto che siete molto curiosi Ma io lo vivo quel can Il pane che sopra levo Scusate Fermù? Fermù? Fermù si chiude? No Sì se me lo levo sicuro Fino domani mi si chiude No ma Ciao Asia Dammi un po' però Cioè Dove vai? Cioè non dico questa cosa Mi sarebbe riuscita come da fare le pietre Cioè alla festa Alla festa A vera e propria sarebbe E' il pap leon Sofia e luna Sono già arrivate Solo che Sono in albergo Mi sono perso la pallina del piercing Che coglione Vuoi vedere? Vabbè ma basta che ci stai attento E non si toglie Cioè ma fa schifo Mettrò dal contrario così Cioè Cioè Ma è brutto perché Modale dei Oh baffanculo Ma ce l'hai un'altra a casa tua? Si però A casa tua Non so con due bugli Ma sti Non si vede molto No Sti brutto A rompere le disparle No No Sai che qua? Guarda qua Tutto a posto amico mio Guarda ti sei lavato già No Guarda quanto ti è piaciuto Ti stanno facendo i complimenti eh Ok Che stanno a dire Puzzi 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 Aspetta Damiano si è stupendo Ah va È un po' piccolino questa padrona No si però nei carpini Sì sì Anche più dai brazzi Però Dami Aia Ma sei scemmo Ma perché la me di solito si fanno solo nei ristoranti Ma sei grazie ancora Aia Damiano mi fai male Buon compleanno Mattea Scusami Esiste il nome Mattea Esiste il nome Mattea Mattea Forse voleva dire Matteo Matteo sì Ma anche Mattea esiste Mattea mai sentito Matteo Matteo Dove ho messo la mia piastra di Franco Ah tu Stogli Con questo vestito E' un po' di Chiuditi Eh sì Ma minchia è colpa vostra Perché mi fate Sollevare Uh però Che gnocca Che ci sei sempre Quando ho bisogno Non mi serve niente Frecciatina Oh Questa è una gran frecciatina Ma faffanculo Voi le vostre frecciatine Frecciatina questa palese Tra l'altro è nell'altra stanza Quindi questa è anche per fargli la sentire Vero Perché ha gridato in direzione Esatto Perché hai dovuto urlarmi Eh perché Sto male mi manchi Eh beh Anche quella prima Ciao a tutti ragazzi Guarda a me non mi manca nessuno Che tu ci creda o no Davide se mi manchi mi manchi Se mi manchi mi manchi A posto? A postissimo Se no la mia voce che è un po' meno a posto Stasera vi dovo un'altra nottata Ciao Un nottattaccio Se non dormite bene Ahah Cogliole Ciao È quella È tua Ragazzi Previsione per stasera Questa canzone prevede esattamente stasera Voglio chiuderemo per il tempo Sì sì No no Il rossetto su di Ah ok sì Sì mamma Faro un giro dal doc Come i modi credere Ti devi far vedere Spalanca la bocca E sceglie le lingue Di me si tempe Mame Roltinga che lo siga Sei nuova che buona Oh raga Ve l'ho fatto vedere Damiano Ecco adesso Facciamo tutti Sì Nel locale per le venti Le di quarto O che è il caglio tra le venti Ciao Ciao Ah il raffreddore Sì È il raffreddore Sì Stati in una casa senza genitori Solo per voi Magari Ma vabbè No vabbè Comunque no Non ho detto che sia un gran sorco Grazie Sì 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 Sì